Ih hnoi naaiv se longx nyei weic ih hnoi naaiv, naaiv nduov nyei janx nyei เดือน 4 วันที่ 23, 2017, mbuo mienh nyei faam hlaax nduov nyei 27. Liuz ih hnoi yie nduov, ih hnyangx naaiv gorngv longx nor yaac maiv nangc maaih wuoqc jiex yie, maiv nangc longx daaih liuz. Nduov nyei, yietc วันอาทิตย์ lorqc, jiex daaih nyei ziangh hoc liuz nor, fu'jueiv yaac yiem nzaanx, dorh ninh mbuo hlo daaih mv baac nduov nyei ndaaih norm dorngx yiem. Maaih deix se juangc norm saengv yiem, maaih deix yaac ganh yiem zuqc dingh norm saengv liuz nor, mv baac ih hnoi maaih kuv ziangh hoc ninh mbuo yietc zungv nzuonx nzengc daaih. Nduov nyei fu'jueiv guaax fun yietc zungv nzuonx daaih nduov nyei daaih mangc yie liuz nor, yaac a'hneiv nyei, mbuo mun nyei mv baac fu'jueiv nduov nyei yietc zungv maaih hnyouv daaih mangc taux mbuo domh mienh nor, mbuo zungv haih baengc longx nzengc mi'aqv. Yie laengz zingh ninh mbuo camv nyei. Liuz nor, aengx caux jienv mbuo muoz-doic nduov nyei ganh naaiv maaih i ziex dauh mbuo muoz-doic maaih deix, ninh mbuo yaac maiv ziangh hoc daaih naaiv caux mbuo nziaauc. Liuz nor, ninh mbuo zoux a'haaix daaih nyanc, gorngv fu'jueiv yietc zungv gapv zunv daaih naaiv, a'hneiv ninh mbuo yiem go daaih nyei. Gorngv ninh mbuo maaih hnyouv daaih taux mangc yie domh mienh, mangc liuz bun ninh mbuo dauh dauh yaac maaih zeqc buonc, maaih fingx-soqv bun ninh mbuo daaih yaac cing taux ninh mbuo nzuonx yaac ninh mbuo nyei njien-youh. Yietc zungv guaax fun guaax faqv nduov nyei, mv nzunc naaiv ninh mbuo gengh nzuonx duqv nzengc nyei. Zuangx nduov nyei, maaih Andrew nyei sieqv dorn nor yaac mv duqv yiem naaiv oc. Ih hnoi Michael, tov zuiz. Duqv daaih yiem naaiv mbuo nyei, caux wuov muangx buv weiv nyei yaac mv duqv yiem naaiv oc, ninh mbuo zoux gong. Liuz se maaih i biei buo biei dauh mv duqv yiem naaiv nyei hmuangv-doic naaiv nduov fu'jueiv nyei, gorngv nduov nyei, nduov nyei hmuangv-doic. Mv baac se weic naaiv zuqc naaiv nor, se duqv nzengc. I was waiting for my brother to introduce himself, but I guess not. Hi, I'm Serena. Yaac a'hneiv laengz zingh nyei nduov nyei, zungv nduov baengh orn nyei. Zoux duqv dien hnaangx daaih nyanc hnangv nduov nyei, caux jienv ndau naaiv, meih weiv mbuo cingx youz mbuo, dapv gueiv mbuo gorngv nduov nyei ka'jaa, naaic mienh ka'jaa mbuo, mbuo guaax fun mbuo yietc zungv. Se dongh wuov, yie buangh a'hneiv nyei, lomh nzoih baengh orn nyei mbuo nyanc hnaangx. Wait, wait, wait. Paxton, lay down, lay down. Can you lay down for a second? Hi, Corey. Oh, be careful. Are you gonna close it? Gotta clean up your toys.